Kalau ada di antara kita ni yang memutus silaturahim, rahmat tak turun ke rumah ini. Tapi saya ni bukan Nabi, sehingga saya tak tahu rahmat turun ke tak turun, tak tahu. Tapi kata Nabi, dia nampak. Suatu ketika Nabi sedang duduk, Nabi bagi tazkirah. Kata Nabi, nampaknya ada di antara kamu ni yang putus silaturahim. Dari mana engkau tahu ya Rasulullah? Aku tengok rahmat Allah tak turun. Rupanya sahabat ni takut, dia segera balik ke rumah, dia sambung silaturahim, lepas tu dia datang balik. Sekarang aku tengok rahmat Allah dah turun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia BSI. Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita. Rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa ma labista fa ablaita, yang dibelikan ke pakaian akan lapuk. Wa ma tasaddaqta fa amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu juz'un la yatajazza. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'du. Yang mulia pihin-pihin, datuk-datuk, datin-datin, bil khusus sahibul bait, sahibul majlis, Puan Hajah Salwa beserta semua keluarga, hadirin hadirat, tetamu, semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pada siang ini, harta yang paling mulia, paling berharga adalah iman. Mana dalilnya? Wa may yabtaghi ghairal islami dina, siapa yang tidak membawa iman dan Islam, falan yuqbala minhu, maka dia tidak diterima Allah Subhanahu wa taala, wa huwa fil akhirati minal khasirin, di akhirat dia rugi. Kenapa rugi? Kerana semua amal kebaikan selama di dunia, wa qadimna ila ma amilu min amalin, ini rumah yang engkau bina, ini duit yang engkau bawa, ini harta benda, ja'alnahu, kami jadikan semuanya haba'an mansura, seperti debu yang dihembus angin, tak ada harganya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itulah mengapa disebut harta yang paling berharga, paling terpuji, paling mulia adalah iman. Sebab semua yang tidak dibawa dengan iman hanya sebagai kesia-siaan semata. Berapa banyak kekuasaan Fir'aun binasa, berapa banyak harta Qarun binasa, berapa lama hidup Namruz binasa. Apa sebab? Kerana tiada iman. Seperti pokok kayu, kering batangnya, daunnya juga kering, dihembus angin, begitulah gugur amal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka selalu yang kita minta dalam hidup ini, Allahumma ja'al khaira ayyamina khawatimahu, jadikanlah hari-hari kami ini, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad, yang terbaik adalah khawatimahu, waktu hari berakhir berjumpa dengan engkau, yauman alqaka fih, pada hari kami bersama dengan engkau, yang kami bawa adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka selepas tahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah, selepas tahlil selalunya kita tutup dengan kalimatu haqqin alaiha nahya,
dengan itu kita hidup, wa 'alaiha namutu, dengan itu kita mati, wa biha nub'atsu, dengan itu pula kita nanti dibangkitkan di mahsyar. Selalunya para guru-guru kita mengatakan, Allahumma ahyina bil iman, hidupkan kami dengan iman, wa amitsna bil iman, matikan kami dengan iman, wa akhrijna minad dunya ma'al iman, keluar dari dunia ini membawa iman, wahsyurna yaumal qiyamati ma'al iman, manakala bangkit di padang mahsyar nanti membawa iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman, dan masuk ke surga membawa iman. Itulah yang kekal abadi. Yang lain daripada itu hanya setakat angan mimpi belaka. Kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah, an-nasu niyam, manusia itu waktu dia hidup ini niam, macam orang tidur. Ada yang mimpi jadi orang kaya, ada yang mimpi jadi orang berkuasa, ada yang mimpi menjadi ustaz, ada yang mimpi menjadi artis, ada yang mimpi, semuanya mimpi. Falamma matu, manakala mereka mati, intabahu, barulah dia terjaga dari tidur. Semakin lama tidur, semakin lelap, semakin sedap, semakin mengigau. Maka orang banyak hidup ini mengigau. Selepas dia mati, barulah dia tersedar, rupanya hidup hanya mimpi semata. Selepas dia terjaga, seketika mati, semua yang ada ini menjadi sia-sia. Anak, istri, buah hati, belayan jiwa, sia-sia, kecuali waladun salihun yad'ulah, anak soleh yang mendoakan tengah malam, Rabbil firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Harta hanya menjadi sia-sia kecuali shadaqatun jariyah, yang sempat dibinakan ke masjid, ke sekolah tahfiz Quran, itulah yang mengalir selepas kematian. Tijarah, perniagaan, sia-sia kecuali perniagaan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, maukah kamu aku tunjukkan perniagaan yang menyelamatkan kamu dari azab Allah Subhanahu wa ta'ala? Orang Arab ini berniaga, mereka berniaga ila fihim rihlatash syita, musim sejuk, wasaif, musim panas. Musim sejuk dia pergi ke Yaman, musim panas dia pergi ke Syam. Yaman, Saudi Arabia, Syam, Jordan, Suriah, Damaskus, ibu kota Suriah, Palestina, Lebanon, 7 negara. Semuanya sia-sia. Yang kekal abadi hanya perniagaan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah sudah membeli diri kita ini. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum, Allah sudah memberi diri kamu bi anna lahumul jannah, dia bayar dengan surga. Barang yang sudah dijual tak boleh dijual 2 kali. Hanya pengkhianat yang menjual barang 2 kali. Ini saya nak beli tuan, mohon maaf, benda ni dah dibagi orang, tapi dia baru bayar 50%, yang 50 lagi belum. Saya nak bayar 2 kali lebih daripada itu, tak boleh. Sebab kalau saya jual berarti saya pengkhianat. Kita sudah jual diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka jangan jual pada dunia. Jadi kalau ada orang yang menawarkan iman kepada saudaranya, mu'alaf yang diajak bersyahadat di pusat dakwah Islam, sesungguhnya kita ingin menyelamatkan dia dari kesia-siaan. Makanya Nabi berkirim surat kepada Raja Kisra Persia, Raja Mukaukis Mesir, kepada Raja Heraklius Rom. Bunyi suratnya, aslim, masuk Islamlah engkau, taslam, engkau akan selamat. Wa illa, kalau kau tak masuk Islam, fa'alaika dzambul arisiyin, semua dosa rakyat engkau yang menanggungnya. Tapi kalau engkau masuk Islam, falaka ajrani, kau dapat 2 pahala. Itu hidup sebagai pemimpin. Bila masyarakatnya sembahyang, pemimpin dapat balasan. Tapi kalau tidak, falaka alaika dzambul arisin, semua dosa orang Europe kau yang menanggungnya, kata Nabi. Manakala surat itu sampai kepada Heraklius, surat itu dicium Nabi SAW. Selepas dia cium, dia masukkan dalam box kotak kayu, dia muliakan. Dan dia dengar ada orang Makkah yang berniaga ke Syam, namanya Abu Sufyan.
Abu Sufyan manakala itu, tatkala itu belum lagi Islam. Abu Sufyan dijemput datang ke istana Heraklius. Abu Sufyan, kamu kenalkah dengan Muhammad? Kata Abu Sufyan, aku kenal. Ada tak datuk-datuk dia dulu raja? Tak ada. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay sampai pada Adnan, cucu cicit Ismail, anak kandung Ibrahim. Tak ada yang raja. Kenapa Abu Sufyan bertanya itu? Sebab Abu Sufyan nak tanya, kalau ada datuknya yang raja, berarti dia mengaku Nabi sebab dia nak balik jadi raja balik. Lepas itu ditanya, apa dia suruh kamu? Kata Abu Sufyan, dia suruh kami sembahyang, jangan menyembah Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham, jangan kami syirik, dia suruh kami bersedekah, dia suruh kami buat baik. Banyaklah dia tanya. Satu kitab bercerita tentang itu, nama kitab Sahih Muslim. Selepas Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ditulis oleh Imam Muslim Ibnul Hajjaj Al-Qushairi An-Naisaburi. Selepas itu apa kata Heraklius, Raja Rum? Kalau betul yang kau cakapkan ini Abu Sufyan, saya melikum maudhi'a qadamayya hadha, tempat aku tegak ni, ini nanti akan menjadi punya Muhammad, orang kampung engkau itu. Kalau betul yang kau cakapkan ini Abu Sufyan, maka tempat kaki aku tegak ini akan dikuasai Muhammad. Betul apa kata Heraklius. Sekarang tempat tegak dia itu adalah Damaskus, Dimashqi. Tempat itu menjadi kekuasaan Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Damaskus itu capital city daripada Suriah yang sekarang dipimpin oleh Bashar al-Assad. Apa maknanya? Dia tahu. Selepas itu dia kumpulkan semua menteri-menteri dia tanya, ini ada seorang nabi di Jazirah Arab namanya Muhammad begini-begini. Kamu yakin tak? Ributlah semua mereka. Bila kita ikut Muhammad ini tak betul, ini nabi palsu. Akhirnya dia takut nak masuk Islam. Akhirnya dia pun ikutkan orang banyak. Itulah pesan Nabi SAW. Kalau Allah ingin engkau menjadi baik, maka dia buat orang sekeliling engkau itu baik sehingga engkau tak takut untuk mengatakan kebenaran. Heraklius orang baik, tapi orang sekeliling dia ni tak baik. Akhirnya dia takut untuk menerima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi beban dia dah lepas. Dia dah kirim surat. Tapi ada satu Raja Kisra ni, manakala surat Nabi sampai dia koyak-koyak. Datanglah orang yang membawa surat itu melapor, report ke Nabi. Kata dia, ya Rasulullah, surat engkau sampai ke Kisra, lalu Raja Persia itu mengoyak-ngoyak surat engkau. Apa kata Nabi? Kata Nabi SAW, mazzaqallahu mamlakatahu. Sebagaimana dia mengkoyak-koyak surat aku, begitu pula lah Allah akan mengkoyakkan kerajaan dia. Maka kerajaan Persia itu dikoyakkan pada masa kekuasaan Amirul Mukminin Umar ibnul Khattab. Umar ibnul Khattab lah yang merubah Persia menjadi Islam. Lalu satu orang Persia itu sakit hati, namanya Abu Lu'lu'ah. Abu Lu'lu'ah dendam, dia ambil pisau. Suatu hari dia tikam Sayyidina Umar ibn Khattab. Meninggallah Umar bin Khattab ditikam seorang majusi dari Persia bernama Abu Lu'lu'ah. Lalu kemudian surat itu ada pula sampai di bawah sahabat Nabi namanya Abu Balta'ah. Sampai surat itu ke Alexandria. Sampai di Alexandria surat itu dibaca oleh Muqawqis. Nama dia Jirjis, nama gelar dia Muqawqis. Surat itu dimuliakannya. Lepas itu dia kirim madu dari Mesir, madu high quality paling baik, namanya Asal Banha. Madu itu sampai ke Madinah, diminum Rasulullah SAW. Dia kirim kain putih, sebab di Mesir waktu itu tekstil kain quality baik. Kain itu pun disimpan Nabi Muhammad SAW. Dia kirim dua orang perempuan. Satu perempuan bernama Sirin, kakak dia bernama Maria. Sirin ini Nabi bagi kepada seorang penyair namanya Hassan bin Thabit. Dia susah tak ada bini, Nabi bagi kepada Hassan. Kemudian dari Maria ni lahir anak Nabi, seorang lelaki, meninggal umur 18 bulan, namanya Ibrahim. Makamnya di Baqi samping Masjid Nabawi. Lalu kemudian dia kirim juga Bighal. Bighal ni lebih besar daripada keledai, lebih kecil dari kuda. Itu menjadi tunggangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi,
nanti kamu akan membawa Islam ini ke Mesir. Istausu li ahli Misra khairan. Nanti bila kamu sampai ke Mesir, dakwahkan kepada Mesir ini dakwah Islam yang baik. Sampaikan pesan-pesan kebaikan. Sebab aku ni keluarga, satu isteri Nabi orang Mesir, maka satu Mesir menerima syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW. Islam dibawa ke sana oleh sahabat Nabi namanya Amr bin As. Dan Amr bin As membuat satu masjid. Itulah masjid tertua di Afrika, di Kaherah. Imam Syafi'i mengajar di masjid ini, namanya Masjid Amr bin As. Apa maknanya? Islam ke seluruh dunia ingin mensyahadatkan orang supaya mendapatkan harta terpuji, termahal, terbaik. Harta itu bernama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampailah para ulama itu ke sungai Brunei ini, sehingga negeri ini menjadi Darussalam. Dar, kampung, negeri, kota. Salam, selamat dunia, selamat akhirat. Maka negeri itu dari tepi sungai, dari tepi laut, para ulama datang mendakwahkan harta terbaik yang termulia. Sebab kalau dia tak ada, sia-sialah saja semua hidup. Semua binatang, mohon maaf, bangkit. Idza sama'un fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, planet bertembur. Wa idzal biharu fujirat, lautan naik ke atas. Tsunami kata orang Jepun. Wa idzal quburu bu'thirat, semua yang dikubur bangkit balik hidup. Ayam, kucing, itik, kerbau, lembu, semua hidup balik tegak. Manakala hidup, semua binatang ini kata Allah, kunu turaban, jadilah kamu menjadi tanah. Maka semua ayam, itik, kucing, lembu semua berubah menjadi tanah. Manakala itu apa kata orang kafir? Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Andai aku jadi tanah. Sebenarnya cakap tu lembut. Kalau ingin dikasarkan bunyi kalimat itu, andai aku jadi binatang, maka sekarang jadi tanah. Tapi kerana manusia, dia tak boleh jadi tanah. Manusia tempatnya di akhirat cuma dua. Alladzina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul jannah, walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar. Maka manusia tak jadi tanah. Lembu, kambing, kucing, kerbau jadi tanah. Tapi manusia, waquduhan nasu wal hijarah, takutlah kamu kepada neraka. Yang bahan bakar neraka itu dua. Pertama, nas, manusia. Itulah dia orang kafir. Yang kedua, hijarah, batu. Semua batu-batu berhala akan berubah menjadi bara api neraka, membakar. Na'udzubillah. Bagaimana panasnya ya Rasulullah? Diletakkan batu kerikilnya di tapak kaki, yaghli biha dimaghuhu, mendidih otak kepala. Diletak di tapak kaki, mendidih otak kepala. Itulah akhaffu azaban, azab yang paling ringan. Itulah mengapa setiap berdoa pasti kita minta jauh dari neraka. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Dan doa itu diucapkan di tempat malaikat paling banyak, antara rukun Yamani dengan Hajar Aswad. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tapi manakala sampai rukun Yamani, berubah doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kenapa doa berubah di tempat malaikat paling banyak? Ingin jauh dari neraka. Maka ada setengah ulama mengatakan, jangan minta masuk surga, karena semua umat Nabi Muhammad pasti masuk surga. Tapi mintalah selamat dari neraka, karena tak semua umat Muhammad selamat dari neraka. Kalau minta masuk surga, memang janji Nabi. Man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga. Kata sahabat bertanya, wa in zana? Macam mana kalau dia berzina? Wa in sarak? Bagaimana kalau dia mencuri? Kata Nabi, dia berzina, dia mencuri, tetap masuk surga. Tapi dia tetap singgah di neraka. Maka 7 kali pagi, 7 kali petang, 7 kali lepas subuh, 7 kali lepas maghrib, Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar.
Yang pertama yang kita bisikkan ke telinga anak kita, harta termulia termahal ini. Nabi mengajarkan pada cucunya Hasan, anak Sayyidatuna Fatimah, anak Sayyidina Ali. Hadisnya hadis Hasan. Bagi sesiapa yang ragu mengamalkan ini, jangan ragu. Sebab Nabi mengazankan ke telinga sebelah kanan. Azan telinga kanan, iqamah telinga kiri. Begitu menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Anak lelaki dengan anak perempuan sama. Azan telinga kanan, iqamah telinga kiri. Apa yang ingin dibisikkan ke telinga anak? Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanan kiri sama, syahadat. Dan manakala mati pun begitu juga. Hadisnya Abu Barzah Al-Aslami. Talqin ada dua. Talqin yang pertama sebelum mati, sakratul maut. Talqin yang kedua setelah dikebumikan masuk ke liang lahat. Dua-duanya sunnah. Sebelum meninggal, laqinu mautakum, talqinkan ke telinga sebelah kanan, la ilaha illallah. Talqin selepas mati, selepas masuk liang lahat, selepas dikubur. Idza sawaitumut turaba, kalau kamu sudah timbunkan tanah pekuburan, jangan tinggalkan macam bangkai kucing. Ini manusia, paling tidak doakan seelok-elok seafdalnya. Idza ataka malak mungkar wa nakir, kalau datang kepada engkau malaikat mungkar nakir bertanya kepada engkau, man rabbuka, man nabiyuka, ma qiblatuka, man ikhwanuka, man imamuka, maka jawablah Rabbi Allah. Kata ulama, talqin untuk yang meninggal sebagai doa, talqin untuk yang masih hidup sebagai tazkirah. Fadzakir, sampaikanlah tazkirah, inna fa'atiz zikra, karena tazkirah ini bermanfaat, berguna. Walaupun anak Nabi, kalau tak ada iman tak boleh ditolong. Nama ayahnya Nuh, nama anaknya Kan'an. Datanglah Nabi Nuh memanggil anaknya, ya bunayyarkab ma'ana, wahai anakku marilah naik ke atas sampan perahu bahtera ayah. Apa kata anaknya? Sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma', aku akan naik ke atas bukit yang menyelamatkan aku dari air. Aku tak perlu naik ke atas sampan ayah. Dia tak tahu hujan 40 hari 40 malam, semua gunung bukit tenggelam. Manakala anaknya akan tenggelam, apa kata Nabi Nuh? Ya Rabbi inna bani min ahli, itu anakku ya Allah, tolong dia ya Allah. Apa kata Allah menjawab Nabi Nuh? Innahu laisa min ahlik, dia bukan anakmu. Innahu amalun ghairu salih, karena dia tiada iman, tak boleh dapat ditolong. Nabi pun tak dapat menolong anak kandung kalau tak ada iman. Sekarang kita balik, macam mana kalau anaknya Nabi, ayah pula? Ayah tak boleh ditolong. Maka nastighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyah. Nabi Ibrahim mintakan ampun ayahnya Azar, itu hanya setakat janji saja. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwul lillah, ketika Allah katakan jangan kau mintakan ampun ayahmu sebab dia kafir, tabarra'a minhu, Nabi Ibrahim pun berlepas diri dari ayahnya. Maka semasa hidup inilah kita selamatkan anak-anak kita, anak cucu kita, sebagaimana doa Nabi Ibrahim, Rabbi habli minas salihin, sebagaimana doa Nabi Zakaria, Rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah, sebagaimana doa ibadur rahman, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Man ala thalatha banatin, siapa yang dibagi 3 anak perempuan, fa'addabahunna, dia didik tauhid la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wa zawwajahunna, nikahkan dengan suami istri yang baik beriman kepada Allah, wa ahsana ilaihinna, buat baik sampai mati, jaga anak menantu cucu, dakhalal jannah, maka dia masuk surga. Ada setengah orang beranggapan, menyangka bahwa pendidikan ini cukup setakat selepas masuk sekolah, lepas itu BA, Master, PhD, lepas tanggung jawab. Tidak.
kita boleh jadi mengazankan anak ni 2 kali. Berapa banyak ayah mengazankan anak 2 kali? Anak saya itu 2 kali saya azankan ustaz. Kenapa macam tu Pak Cik? Azan yang pertama waktu dia lahir saya mengazankan. Azan yang kedua saya juga yang mengazankan waktu dia masuk liang lahat. Berapa banyak ibu memandikan anak 2 kali? Anak saya itu 2 kali saya mandikan ustaz. Pertama waktu dia kecil saya mandikan. Yang kedua jenazahnya saya juga yang memandikan. Saya jumpa beberapa orang tua 2 kali mengazankan anak, 2 kali memandikan anak. Sakit meninggalkan, tapi jauh lebih sakit ditinggalkan. Itulah hidup. Tapi yang paling kita inginkan adalah sampai akhirnya yang keluar dari mulut kita. Maka selalu saya kalau berdoa, Allahumma ja'al akhira kalamina, jadikan akhir kalam kami indan tihai ajalina, hingga ajal kami sampai kalimah yang keluar la ilaha illallah. Saking takutnya saya mati su'ul khatimah, itulah maka saya tulis 35 kisah saat maut menjemput, yang kemarin malam kita bacakan semuanya di Diwan UBD University Brunei Darussalam, supaya kita merenung sesaat. Kata Abu Darda, at-tafakkur sa'ah, berpikir sekejap, khairun min qiyami lailah, lebih baik daripada ibadah sepanjang malam. Ada orang lepas isyak baca Quran, berzikir, tegak, rukuk, sujud, witir. Lepas itu dia baca Quran, bertasbih, bertahmid, beristighfar. Lepas itu tidur, lalu menyangka dia sudah masuk surga. Bukan, tak begitu kata Abu Darda. Berfikir sekejap, kalau aku mati nanti, adakah orang yang akan membisikkan ke telingaku, sampaikan ke anak, dulu engkau lahir, aku yang membisikkan la ilaha illallah. Saat mati aku ingin kau jugalah yang membisikkan la ilaha illallah. Semasa hidup selalu bersama suami dengan istri, sakinah, mawaddah, warahmah. Kita ingatkan, bila kau nampak aku sakit, bisikkanlah la ilaha illallah. Bila mata aku dah tak tertutup, engkaulah yang menutupkannya. Bila engkau malam Jumat ada umur, bacakanlah surah Yasin. Kata Imam Syafi'i, yang diriwayatkan Imam Nawawi, wa qala Syafi'i, Imam Syafi'i berkata, wa in khatimul Qur'ana, kalau dikhatamkan sekhatam Quran 30 juzuk, kullahu, semuanya, kana hasanan, paling elok seelok-eloknya sekhatam Quran. Tak sanggup sekhatam Quran, bacakanlah aku surah Yasin. Tak juga sanggup, Al-Fatihah sekali, Qul huwallah 3 kali, Qul falaq sekali, Qul rabbin nas sekali, pangkal Al-Baqarah 6 ayat sampai wa ulaika humul muflihun, wa ilahukum sampai ayat kursi, 3 ayat las sekali Al-Baqarah, lillahi ma fis samawati, hadiahkanlah. Tak juga ilal almarhum almarhumah Al-Fatihah. Itulah sesingkat-singkat pengenangan membalas orang yang pernah berbuat baik. Kalau sampailah kita tak membalas perbuatan baik orang, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Siapa yang tak pandai berterima kasih kepada manusia, maka dia tak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya datang ke Brunei Darussalam setahun 2 kali. COVID-19 datang, 2 tahun tak datang sama sekali, tapi tetap mengajar online. Lepas itu inilah kesempatan lepas COVID-19 datang, bersua. Hari ini rupanya kita ditakdirkan Allah duduk bersama. Waktu kita ni semuanya sia-sia. Wal asr, demi waktu. Allah bersumpah demi waktu. Terbit fajar subuh, wal fajr, demi waktu. Masuk waktu subuh, was subhi idza tanaffas, demi waktu. Naik matahari, wadduha wal laili idza saja, demi waktu. Masuk waktu siang, wan nahari idza tajalla, demi waktu. Masuk waktu petang, wal asri innal insana lafi khusri, demi waktu. Masuk waktu malam, 2 kali Allah bersumpah, wal laili idza yaghsha wal laili idza saja, demi waktu. Orang putih mengatakan time is money. Waktu adalah duit. Sebab Tuhan dia duit. Sebab dia tak percaya pada akhirat. Malaikat tak ada, surga tak ada, Tuhan tak ada. Agama itu hanya opium, kata Karl Marx dari Soviet. Tapi kita tidak.
Kita mengatakan waktu adalah nikmat yang akan diminta Allah tanggung jawab. La tus'alunna yauma idzin anin naim. Alhamdulillah, waktu selama di Brunei Darussalam dari mula Rabu malam Khamis sampailah esok Isnin malam Selasa, semuanya full pagi, siang, malam. Diwan, masjid, sampailah hari ini bersua di rumah Puan Hajah Salwa. Kita pun tak ada yang kosong, tak ada yang hampa, tak ada yang sia-sia. Innal insana lafi khusr. Semua manusia ni rugi. Yang kaya ke, yang berkuasa ke, yang rakyat jelata ke, yang miskin, yang susah, semuanya rugi. Tapi ada yang tak rugi. Illal ladzina amanu. Itulah tajuk kita. Orang yang punya harta terpuji, dia tak rugi. Tapi iman ada buahnya. Iman ni biji yang ditanam dalam tanah, disiram air hujan, pecah kulitnya, bertunas, berbatang, berdaun, berputik, bertangkai, berbuah. Buahnya itulah amal saleh. Maka setiap disebut kata iman, illal ladzina amanu wa amilus salihati, illa man amana wa amila salihah, illa man taba wa amana wa amila amalan salihah. Man amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Lebih 50 kali Allah sandingkan selepas iman pasti amal soleh. Tapi orang beriman dia tak nak masuk surga sendirian. Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Inilah sahibul bait, sahibul hajat. Dia dah beriman, dia tak ingin hanya setakat dia saja beriman. Maka dia jemputlah semua pihin-pihin, yang mulia datuk-datuk, datin-datin, encik-encik, puan-puan, jemputan majlis. Ustaz Abdul Somad datang, diminta membagi tazkirah, membacakan ayat, membacakan hadis Nabi. Ustaz Somad tazkirah di masjid, di diwan, di rumah, mana yang lebih tenang? Yang lebih tenang sebenarnya di rumah, sebab orang tak terlampau ramai. Kalau di diwan ramai, kita perlu lebih konsen, suara lebih kuat. Tapi godaan paling kuat tu di rumah. Sebab bila tengok ke kiri nampak makanan. Maka kadang ayat-ayat tu kadang-kadang hilang dia. Itulah maka dari tadi kita menengok ke depan saja. Tapi dimanapun ada kesempatan, buatlah tazkirah. Lepas sembahyang, walaupun dapat satu hadis saja. Saya kalau bagi sembahyang, salam, zikir, baca doa, sampaikan agak satu ayat pun jadi, satu hadis pun jadi. Suatu ketika saya bagi tazkirah di office. Lepas di office ada satu tuan, Ustaz Abdul Somad, saya ada soalan sikit. Baik Tuan Haji. Di dalam kitab Ibnu Katsir juzuk sekian, muka surat sekian. Tuan Haji ini ulama? Tak, saya biasa. Tapi saya ini pensyarah Ustaz. Pensyarah di universiti? Tak, di rumah saya. Banyak penuntut pelajar, student. Kadang-kadang satu, kadang 1,5. Macam mana macam tu? Sebab saya habis sembahyang, saya buka tafsir Ibnu Katsir. Yang saya maksudkan satu tu, ada anak saya seorang, 1,5. Bini saya di dapur sambil memasak, dia ikut dengar juga. Jadi baca satu muka surat, selesai juzuk 1, juzuk 2. Saya anjurkan lepas sembahyang ke, duduk-duduk di rumah, jangan lepaskan, dapat satu hadis pun boleh. Kalau suka hadis, baca kitab Riyadhus Shalihin. Saya sampai hari ini, saya di rumah hari Isnin, Selasa, Rabu. Hari Khamis keluar. Setiap Rabu subuh saya bacakan Riyadhus Shalihin. Dulu Arba'in khatam, sekarang Riyadhus Shalihin. Kalau Riyadhus Shalihin khatam, nanti naik ke Bulughul Maram. Kalau Bulughul Maram khatam, baca Al-Azkar. Kalau Al-Azkar khatam, Jawahirul Bukhari. Kalau Jawahirul Bukhari khatam, baca Sahih Bukhari. 7.275 hadis. 2 gendangnya. Kalau tak kitab tu khatam, ustaz tu khatam. Yang penting ada makna. Lepas tu kita nak bercerita, nak bercengkerama, nak gelak. Memanglah ini hidup mesti ada cerita. Takkan mengaji terus. Ada senda gurau. Kata Nabi, sa'ah wa sa'ah. Sa'ah, time. Sa'ah, waktu. Ada waktu bersama anak bistri, ada waktu bersama kawan-kawan sahabat. Yang penting jangan sampai ada maksiat di dalam. Itulah mengapa selepas majlis ada doa kafaratul majlis. Kafarah
menghapus semua dosa-dosa dalam majlis itu. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mungkin tercakapkan aib orang, mungkin ada kata menyinggung perasaan, mungkin ada yang tak tersenyum, mungkin ada yang tak sedap di hati, maka semua terhapuskan sampai akhirnya kita berpisah. Dan saat berpisah itu kata Nabi, rajulani, ada dua orang, tahabba fillah, berkasih sayang kerana Allah, ijtama'a alai, berkawan kerana Allah, wa tafarraqa alai, berpisah pun kerana Allah. Kita berjumpa kerana Allah, berpisah pun kerana Allah. Orang-orang ini nanti di akhirat akan dicari Allah. Selama ini kita yang mencari orang baik, tapi nanti di akhirat ada orang dicari Allah di padang mahsyar. Apa kata Allah? Ainal mutahabbuna bijalali, mana orang yang dulu di dunia berkasih sayang kerana aku, berkasih sayang kerana harta, binasa, berkasih sayang kerana kuasa, sirna, berkasih sayang kerana kesempatan, kepentingan, hilang. Tapi berkasih sayang kerana Allah, itulah yang kekal abadi. Mana orang yang dulu di dunia berkasih sayang kerana aku, kata Allah, azilluhum tahta zilli, aku ingin bagi mereka naungan di bawah arsy. Yauma la zilla illa zilli, hari itu ada yang tenggelam kerana peluh panas sampai ke leher, sampai ke hidung sebab hangat. Tapi ada orang yang mendapatkan naungan. Saya berharap kita duduk di majlis ini termasuk orang yang berkasih sayang kerana Allah Subhanahu wa taala. Saya datang dari seberang jauh, Pulau Sumatera. Dari Sumatera ke Jakarta 1 jam 30 menit. Dari Jakarta ke Bandar Sri Begawan tak tahu lagi entah berapa minit. Terjaga belum juga sampai. Berjumpa, lain nationality. Beberapa kata mungkin saya tak faham, beberapa kata saya tuan tak faham walaupun sesama Melayu. Tapi lalu kemudian kita boleh hidup bersama, boleh mendengar, boleh sampai akhirnya saya menyampaikan, tuan mendengar, sampai suatu saat mungkin saya lupa, tuan puan yang akan menasihatkan saya. Ini semua kerana Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Nabi, man ahabba yubsatahu lahu fi rizqihi, siapa yang ingin lapang rezeki, wa yunsa'alahu fi atharihi, panjang umur, falyasil rahimahu, hendaklah dia menyambung tali silaturahim. Orang yang banyak sembahyang malam, khatam Quran, infak, zakat, wakaf, sedekah, membina masjid, kalau dia putus silaturahim, kata Nabi, la yadkhulul jannata, tak masuk surga. Siapa yang tak masuk surga itu ya Rasulullah? Apakah dia tak sembahyang? Apakah dia tak puasa? Qati'ur rahim, orang yang memutus tali silaturahim. Orang yang memutus tali silaturahim, rahmat tak turun. Kalau ada di antara kita ni yang memutus silaturahim, rahmat tak turun ke rumah ini. Tapi saya ni bukan Nabi, sehingga saya tak tahu rahmat turun ke tak turun, tak tahu. Tapi kata Nabi, dia nampak. Suatu ketika Nabi sedang duduk, Nabi bagi tazkirah, kata Nabi, nampaknya ada di antara kamu ni yang putus silaturahim. Dari mana engkau tahu ya Rasulullah? Aku tengok rahmat Allah tak turun. Rupanya sahabat ni takut, dia segera balik ke rumah, dia sambung silaturahim, lepas tu dia datang balik. Sekarang aku tengok rahmat Allah dah turun. Ustaz tak boleh nampak, sengaja Allah tutup, Allah hijab. Sebab kalau nampak mungkin malu. Kalau kepada Nabi tak malu, tapi kepada manusia biasa ada malu. Jadi ada beberapa nikmat yang Allah tutup supaya kita boleh saling berkasih sayang. Allah tutup ada satu nikmat supaya kita tetap bersama. Kalau engkau ingin ceritakan aibku, ceritakanlah di belakang aku. Supaya apa? Supaya aku boleh tetap bersalaman dan bersenyum dengan engkau bila bersama. Begitu kata orang yang ingin bersama. Ya Allah, ini sahabatku, ini kawanku, tutuplah aib dia daripadaku, supaya aku tetap boleh berkawan, bersembang, bersahabat, bersilaturahim. Orang yang beriman, dia tidak ingin masuk surga sendirian. Maka selepas dia masuk surga, dia akan bertanya, Aina fulan? Aina fulan? Mana si fulan? Mana si fulan? Maka Allah pun tunjukkan saudaranya. Sampai seketika dikatakan, sahabat engkau itu masuk neraka. Kata Allah Ta'ala, cari dia dalam neraka. Kalau ada imannya sebesar duit dinar, tarik dia. Itulah makna syafaat orang beriman. Ada syafaat Quran, Iqra'ul Quran, baca Quran.
Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah, Quran akan datang pada hari kiamat, syafi'an li ashabi, memberikan syafaat pada orang membacanya. Itu dalilnya. Ada syafaat Nabi Muhammad, namanya syafaat uzma. Siapa yang banyak selawat dia akan dapat syafaat. Ada syafaat malaikat, ada syafaat Allah. Tapi jangan lupa, ada syafaat orang beriman. Orang beriman itu boleh memberikan syafaat. Kata Nabi, Allah perintahkan dia, cari saudara engkau yang imannya ada sebesar duit dinar. Selepas itu dia report, lapor, ya Allah, iman dia lebih kecil daripada itu. Kata Allah, cari yang imannya sebesar biji sawi. Kalau ada dalam hatinya iman, kau boleh tarik dia masuk. Hadis itu dalam hadis syafaat yang panjang, lebih satu muka surat, dalam hadis tentang menyelamatkan saudara yang sama-sama la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau tak ada la ilaha illallah, memang tak boleh selamatkan sama sekali. Mendoakan pun tak boleh, menjawab salam pun tak boleh. Makanya idza sallama alaikum ahlul kitab, kalau ada orang yang tak beriman mengucapkan salam kepada kamu, jawabnya wa'alaikum, bukan wa'alaikumussalam. Kenapa? Sebab wa'alaikumussalam artinya engkau selamat dari neraka. Kita tak boleh sebutkan wa'alaikumussalam selamat dari neraka, sebab dia belum mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Jadi macam ucapan yang biasa sajalah. Selamat pagi, selamat petang, selamat malam. Maknanya pagi selamat, petang selamat, malam selamat, di akhirat belum tentu selamat. Tapi bila kita berjumpa dengan orang bersyahadat, 3, wa'alaikumussalam warahmatullah wabarakatuh, selamat engkau dapat rahmat Allah dan mendapatkan keberkahan. Saya di majlis yang baik ini membagi tazkirah, tapi sebenarnya sharing apa yang pernah saya dengar, apa yang pernah saya baca. Nampaknya saya yang berdoa, tapi sebenarnya boleh jadi doa itu dikabulkan Allah karena ucapan amin. Kalau esok malam saya balik, entah 6 bulan lagi datang atau tidak, niat dah sampai. Innamal a'malu bin niat. Apakah kalau saya mati silaturahim kita putus? Tak putus. Sebab apa? Sebab doa. Orang beriman tak putus dalam doa. Dalam sembahyang kita pun kita doakan saudara kita. Wassalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Walaupun tak menyebut nama, dalam lepas sembahyang kita doakan dia. Allahumma firlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Kalau saya sebut nama Ustaz lagi baik. Imam Hambali, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i meninggal 204, Imam Hambali meninggal 241. Imam Syafi'i di Mesir, Imam Hambali di Baghdad, Irak. Apa kata Imam Hambali? Da'autu lisyafi'i fi salati. Aku doakan Imam Syafi'i dalam sembahyangku 40 sana, 40 tahun. 40 tahun dia doakan Imam Syafi'i. Saya tak nak tuan puan doakan saya 40 tahun. 4 kali pun jadilah. Tak dapat 4 kali, sekali pun jadilah. Tak dapat sebut nama, tak usah sebut nama, bayangkan muka pun jadilah. Saya kalau mendoakan di Masjid Nabawi, di Masjidil Haram, pergi haji, pergi umrah, selepas sembahyang, nampak muka mak, nampak muka ayah, nampak muka adik, nampak muka anak, nampak muka isteri, nampak muka kawan, sahabat, mana yang terbayang itu. Ya Allah ampunkan dosa fulan, dosa fulan. Tiba-tiba nampak pula muka musuh. Itu yang agak berat sikit. Tapi orang beriman tetap juga dia doakan. Sebab Nabi mengatakan, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Beri dia hidayah ya Allah, kerana dia berbuat sebab tak tahu. Asallah an yukhrij min aslabihim man ya'budullah wa la yusyrika bihi syai'a. Keluarkan dari tulang sulbi anak cucu dia orang-orang yang bertauhid. Orang beriman tak dendam. Jangan sampai yang salah ayahnya, 7 keturunan cucu cicitnya ikut juga kena sumpah serapah hamun. Apalah salah cucu dia? Maka kita selalu mengatakan, keluarkan dari tulang sulbi anak cucu dia orang yang menyembah engkau dan mentauhidkan engkau. Itu yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya mula tadi pukul 11, sekarang dah pukul 12 kurang 15 minit, 45 minit. Walaupun sebenarnya tadi cukup 30, sebab botol ni 300 ml saja.
Di akhir majlis sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kebaikan sahibul bait, sahibul hajat, untuk kebaikan pihin-pihin, datuk-datuk, datin-datin, encik-encik, puan-puan semuanya, panjang umur, sehat badan, keluarga sakinah mawaddah warahmah, anak soleh dan solehah, jauh dari mara bahaya, malapetaka, bencana dan musibah. Ala hadhihin niyat, untuk segala niat yang baik-baik ini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Allahumma anzilir rahmata was salamata wal barakata ala hadhil jamaah. Turunkan keselamatan, kerahmatan, keberkahan, keampunan kepada seluruh jamaah ini ya Allah. Wa khususan ala sahibati hadhil bait, bil khusus kepada sahibul bait beserta keluarga. Barik laha fi rizqiha, berikan berkah pada rezekinya. Barik laha fi ahliha, berikan berkah pada anak cucu keturunannya. Barik laha fi kulli ma a'taitaha, berikan berkah pada semua yang engkau karuniakan kepadanya, kepada kami semua ya Allah. Allahumma ja'alna minal mutahabbina bijalalik, jadikan kami orang-orang yang berkasih sayang kerana engkau. Azillana tahta zilli arsyika yauma la zilla illa zilluk, bagi kami naungan pada padang mahsyar yang tak ada tempat bernaung kecuali naungan engkau sahaja. Allahumma ahyina bil iman, hidupkan kami dengan iman. Amitna bil iman, matikan kami dengan iman. Wahsyurna yaumal qiyamati ma'al iman, bangkitkan kami di padang mahsyar membawa iman. Wa adkhilnal jannata ma'al iman, masukkan kami ke surga membawa iman. Rabbana fir lana dzunubana, ampunkan dosa-dosa kami, wali abaina, ayah kami, wali ummahatina, emak kami, wali azwajina, pasangan hidup kami, wali dzurriyyatina, anak cucu keturunan kami, wali man hadarana, semua yang hadir di majelis ilmu ini ya Allah. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhasyu'ana wa ta'abbudana. Puasa kami, zikir kami, sedekah kami, wakaf kami, baca Quran kami, sempurnakan segala kekurangan kami ya Allah. La tada' lana dzamban illa ghafartah, segala dosa kami ampunkan. Wala aiban illa satartah, semua aib cacat kami tutupi di hadapan manusia dan di hadapan-Mu ya Allah. Wala maridan illa syafaitah, ada yang sakit-sakit angkat penyakitnya, sihatkan. Wala mayyitan illa rahimtah, yang sudah meninggal dunia selamatkan dari azab kubur, lapangkan kuburnya ya Allah. Wala hajatan min hawaijid dunia, segala hajat dunia, hajat akhirat. Laka ridha wa lana fiha salah, engkau ridha dan baik bagi kami, illa qadaitaha wa yassartaha, mudahkan dan tunaikan ya Allah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la taqtim alaina bi su'il khatimah. Allahumma ja'al akhira kalamina, jadikan akhir kalam kami saat kami mati menghadap engkau, saat malaikat maut mencabut nyawa kami, yang terakhir keluar dari mulut kami, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu insyaallah ta'ala minal aminin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian, mohon maaf segala kekhilafan. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah dimanapun berada, saya sedang bersama dengan santri-santri penghafal Quran Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra. Mari kita support Pondok Pesantren Tahfiz Quran Az-Zahra gratis melalui donasi Bank Syariah Indonesia BSI. Nomornya catat baik-baik, 76 7-nya 5 kali, 77 777 656. Sekali lagi 76 77 777 656. Jangan lupa hubungi kontak person berikut ini 0822 4739 5624. Sekali lagi 0822 4739 5624. Berkah selalu, ma'akalta fa'afnaita, rezeki, uang, gaji, pendapatan yang kau belikan makanan akan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan kepakaian akan lapuk. Wa matasaddaqta fa'amdaita, yang kau sedekahkan itulah yang akan kekal abadi menjadi amal bekal untuk hari esok. Berkah selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Az-Zahra nahnu juz'un